Fattaḥ. Tayri Ḥmana, le poète. Bien, azul, azul fell-awen. Donc, xedmeɣ-d un poème, Saɛid Muqbel, d gma-tneɣ. Kulci kan din. Tamusni, lefhama, kra nniḍen. Donc, semmaɣ-as le poème-agi, semmaɣ-as Mesmer Jeḥḥa. Donc, ɣas abrid i s-d-imedden i tikli, deg-s i yedda i ileḥḥu. Iḥemmel idles ur t-yeǧǧi, yemdi ṛṛuḥ-is ad t-yemḥu. D ayen i yettwali i yettḥas, yerra ameyyez d amdakkel. Tugdi ur tedda yid-s, yugi ad yecrek d lbaṭel. Kul yiwen iḥuss-as, mi ihuzz tamurt s wawal. Nnan-as icḍak yiles, teɣriḍ i lmut sɛu leɛqel. Yugi tasa-s ur thenna, yeǧǧa-ten d icraraden. Tayri i yebna ttninna, d ccfawat ad s-d-yeqqimen. Iḥuz medden merra ɣef idammen-is i yuzzlen. Mazal wiyaḍ ass-a tebɛen abrid i d-necren. Yettaru s lmettul d lemɛani, win ad t-ifehmen yettru. Aɣmis d ilem ass-ayi, anda-t ufus n at yaru? Iraɛ wass-a ɣef yiḍelli, ur ɛad ufin aqerru. Wi t-iḍefren ur t-yettcabi, d asirem ad t-isgunfu. Ɣas udem-is ur t-nettwali, yugra-d yisem-is ad t-necfu, ad nader later-is s imeṭṭi. Laṣel-is ur t-netthuddu. Laṣel-is ur t-netthuddu. Tanemmirt, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Win yebɣan ad d-ihder kra, Ɛemmu.